Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо уонна төрөөбүт үөскээбит үһэ Дьааҥы нэһилиэнньэтэ. Быйыл Дьааҥы улууһа хаһааҥҥытааҕар даҕаны урут уочаратынан диэбит курдук киэҥ улуус буолан үрэхтэр, өрүстэр уулара уочаратынан кэлэр эбит буоллаҕына быйыл биэс үрэх өрүс уута тэбис-тэҥҥэ киирэн мин өйдүүрбүнэн мин олорбут олохпор хаһан даҕаны буолбатах улахан алдьархай дисциплиннай алдьархай буолла. Дьон моральнай психологическай өттүнэн материальнай өттүнэн улаханнык оҕустарыыны ыллылар. Онон сибээстээн биһиги общественнай палата чилиэннэрэ Советка сүбэлэһэн бараммыт от ыйын 11 күнүгэр аан бастаан бу ыарахаттартан улууһу хайдах таһаарыахха эбитий диэммит общественнай палата мунньаҕын ыытан турабыт. Онно диэн опыттаах, дойдулаах дьон буоларбыт быһыытынан бэйэбит правительствоҕа, Ил Түмэҥҥэ уонна министерстволарга, ведомстволарга көрүүбүтүнэн рекомендация оҥорон түһэрэн турабыт оперативнайдык. Онтон да ити үлэ саҕаланна уонна гуманитарнай көмө оҥорор бастакы уочараттаах миэрэ быһыытынан штаб тэриннибит. Чымыканов Гаврил Александрович диэн уруккута общественнай палата чилиэнэ, билигин Верхоянскай землячествотын салайааччыта салайааччылаах бэйэбит эдэр энергичнэй уолбут билигин үлэлии тахса сылдьар. Ити бастакы соруктаах мероприятие ити кэнниттэн да билигин арыый значит гуманитарнай көмө наадата мөлтөөбүтүнэн сибээстээн уонна буоларын курдук билигин ити алдьархайтан тахсыыга бу кэлэн иһэр биир балтараа ыйынан кэлэн иһэр кыһыҥҥа бэлэмнэнии улахан проблемата турар. Ол онно этэр буоллахха биллэрин курдук жилищнай коммунальнай комплекс биһиги улуустарбыт нэһилиэктэрбит үгүстэрэ кэнники ылларга республика салалтатын көмөтүнэн центральнай отопление киирбиттэринэн сибээстээн ити комплексы көрүөххэ наада уонна биирэ улахан кыстыгы туруурга ыарахан боппуруосун көрөрбүнэн тиэллибит чох нэһилиэктэргэ хайдах туруктааҕын ону үчүгэйдик билиэхэ наада диэн уонна төһөтө ууга барбытый, төһөтө илийбитий, төһөтө туһаныллыаҕый. Ол аата туох зимник туруга массыынанан тиийиэххэ диэри бу дьон билигин саппаастаахтар да буолуохпут диэн ити проблематтан тахсары баһаарыы биһиннибит диэн турар. Иккиэннэ буолла эрэ буоларын быһыытынан төһө даҕаны кэнники ылларга толуон сыллар Саха сирин аамай өрөгөйдөөх сайдыытын кэминээҕи көрдөрүүлэргэ тэҥнээтэххэ улаханнык сүһүөх ахсаана түстэр, ынах сүһүнэтэ сылгы сүөһү баар. Бу дьэ сүөһүбүтүн 2 200, 2300 ынах сүөһүбүтүн уонна сылгыны кытта холбоон баһылаан 8 тыһыынча тонна От наада буолуохтаах, дьэ ол бу оту бу сүөһүнү төбөтүн кыбараппакка максимально сыл таһаарар курдук гына дьаһаныахха наада. Онно биһиги тиийбиттэн олохтоох дьоннор урукку 10 да тыһыынча ынах сүөһүлээх уонча тыһыынча сылгылаах олорбут хотугу улуустар вообще бу диэкиттэн илии уунан көрдөспөт идэлээх буолаллар этэ. Кэнники бириэмэҕэ хайдах эрэ бу республика алыыга диэн эҥин диэн санааны үөскэтилээтилэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ сөп түбэһэллэрин курдук. Ону 8 тыһыынча республика, конечно, кыайан тиэйии буола уонна быһаҕалаан биир специалистэр ааҕалларынан биир тонна ол биһиги дойдубутугар быһыан тыкпат тиийэр буоллаҕына дьэ бион алта бион сылдьа холкуойга тиийэр сыаната. Ону биһиги общественная палата общественная палата комиссиятын салайар бу Сергей Августович Сюльскайдыын сүбэлэһэн урукку улуус главата буоларбыт быһыытынан балаһыанньаны иһин кыратык билэбит диэн оту миэстэтигэр оттотуохха диэн. Лучше дьэ үөрэнэн хаччыннан көмөлөһүөххэ боччуттарга ол оннук миэрэни билигин министерство министр истэрдэнэн ылынан эрэр ити сөптөөх. Онно ити биһиги дьоммут дьэ итиннэ үлэлэһэн бэйэлэрэ харса оҕоттоон өссө хаччыланыахтарын сөп сорохтор. Итикки улахан проблема уонна билигин ити телемарафон буолла. Это норуот хаһаайыстыбатын чөчөлүгэр түһэргэ дьон олоҕун көннөрүүгэ үп-харчы бөҕө мунньуллуохтаах улахан компаниялартан, национальнай диаспоралартан, ведомстволартан уонна оттон баай кыах буолбут кыахтаах билигин бэйэбит эдэр ыччаттарбыт элбэхтэр, олортон үп-харчы киирэрин түмэн бу үбү-харчыны дьэ дьиҥнээхтик кыһалҕаҕа тиийэр курдук гына улууска миэстэтигэр дьаһаныахха наада. Ити биир улахан сорук буолар. Ити улахан соруктартан эттэххэ, а так бу билигин ол кэнники сылларга особенно бу быйыл былырыҥҥыттан аҕалаан диэххэ, билигин республика улаханнык баһаарга оҕустаран турардаах. Ол онно биһиги общественный добровольческий штабпыт, общественная палата тэриллибит штаб үлэтэ балайда таһаарыылаах буолан республика Саха сирэ бүтүннүү кыттыбыта бу баһаарын буолуутугар диэн эттэххэ омуннаан этии буолбатах. Ол курдук ону хатылаан ол торуллубут суолунан билигин бу балаһыанньаттан Дьааҥы уонна Кэбээйи арыый улахан оҕустарыгар тахсалларыгар республика барыта көмөлөһөн эрэрэ олох махталлаах бэйэм дойдулаах киһи буоларым быһыытынан республикам дьонугар эрэгитигэр улахан иһинэн сибээстээн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын уонна иккис өттө бэйэм дьоммор кэбээйилэргэ даҕаны моральнай психологическай өйөбүл республика биһиэхэ өйдүүр өйүүр диэн уонна итини таһынан өссө бэйэбит биһиги үлэлэһэн Москваҕа да земляктар кытары улахан сололоох дьоҥҥо эмиэ бу кыһалҕаныттан оперативно тиэрдэн турабыт. Онон сибээстээн Тобугалиинна Кентина Данчикова бэйэбит депутаппыт кэлэн бу Юрий Турутьева правительство ол биир председателин кытта Луана кытта сылдьан эмиэ норуот кыһалҕатын биллилэр. Ол онно биир сүрүн дьэ тутаах боппуруоһунан защитнай сооружениелар даамбалары оҥоруохха диэн. Ол Верхоянскайга эрэ диэн буолбатах, Баатаҕайга, Адыаччыга дьиҥэ аттан отучча сыллаах сүүрбэ тоҕуон сылларга буолла. Тоҕуон алта сыллаахха хаамый улахан уу ити Адыаччыга кэлэн турар. Ол сыллартан, ити сыллартан Верхоянскай эмиэ ууланар этэ. Ити даама боппуруоһа биһигинэн туруоруллубута, ол күн бүгүнү диэри олоххо киирэ илигэ хомолтолоох. Хотя бы Адырыччы нэһилиэгэр диэн балайда бэйэбит кыахпытынан даамба оҥорон наһаа улахан критическэй ууттан кыратаҥнаах ыллан нэһилиэнньэни да быыһыыр этим. Быйыл үрдүнэн ааста. Иккиһинэн буллаҕына, дьэ бу туох ити суордаах турар идэ наносный грунт диэн арыыга турар. Уруккута били туох дулҕалаах ырыа мунньан оҥорбут площадкатыгар тутуллубут буолан сөп буола-буола историческай кэмнэригэр бэйэтин сүнньүнэн бу туох үрэх ааһан ити улахан охсууну оҥорор диэн этэбин. Уонна ол сайынын ити Баатаҕай буоллун, Верхоянскай буоллун урукку өттүгэр наука мөлтөх эрдэҕинэ сөптөөх үрдүк сири булан туппаккалар ити сырыы аайы ууга барар буоланнар республикаҕа бииргэнэн айдаан уонна бэйэлэрэ көстүбүттэрэ дьон бар олус ыарахан балаһыанньалар үөскэтэлииллэр. Итинэн ыраастан мин ити аҥардас бу күннээҕи проблемаларынан буолбакка тохсуйунан бу хоту сирдэринэн дьарыктанар туох наука Значит, институттара арыый иһэниилээхтик Арктика проблемаларыгар болҕомтолорун уураллара буолдар диэн толкуйдаахпын. Тем более билигин бу туох Российскай Федерация Арктическай зонатын стратегията ылылынна. Саха эргиэннэ эмиэ биһиги үс-түөрт сыл күүскэ сыралаахтык үлэлэһэммит эмиэ ыллыбыт. Итинэн сибээстээн ити сайдыыбытыгар сайдыыбыт даҕаны ити алдьаныыбыт. тээһинибит даҕаны айылҕабыт буортулуубутун ити систиэмэлэммитин үөрэтэр научнай үлэни ыытыахха диэн толкуйдаа. Үлэни ыытан тоҕо бу манныгый? Ити барыта биир эрэ үрэх эҥиннэрэ диэн бырыыта буолбатах, холобура ити Баатаҕай провала диэн баар эмиэ сир бу тугу сири соччо даҕаны ол сири уолдьатан сууйан ити тыатынча сыл устата улахан туохта дьахайдаах аан дойдуга суох инник естественный провал үөскээн наукалар билигин аан дойдуттан кэлэн барыта атын дойдулартан кэлэн үөрэтэр объект буолан хаалбыта. Ол биһиэхэ ити улахан бигэ туохтаах, сэрэхтээх уонна хайдах эрэ бу айылҕабыт уларыйан эрэрин ити көрдөрөр. Онон наука олоҕуран бу биһиги Министерство экономики Российской Федерации по Дальнему Востоку даҕаны, Россияҕа даҕаны уонна бэйэбит испитигэр ол наука рекомендацияларынан системнэй оҕустук итинник кыһалҕаларга барбаккына үлэни ыытар рекомендациялары баар буолуохтарын холуурум наада. Дианыбын уонна иккиһинэн вообще ити уу эрэ барыыта буолбатах. Бу бэйэбит тымныыбытын бу таба туһаныыга республикаҕа эмиэ хитэри пока үчүгэйдик өйдүү иликтэр холобура ити Дороги Арктики диэн тэрийдибит. Икки тыһыынча сыллааҕы тэрийбиппит. Ол тэрилтэ күн бүгүнүгэр мин 2 тыһыынчаттан ити боппуруоһу туруорабын. Вообще бу биһиги зимниктэрбитин түргэтэтэргэ наука олоҕуран вообще киһи икки ый эҥин билин нормативнай сроктан эрдэ арыйар кыахтаах. Онон дьарыктаныаха диэн эппитим ыраатта күн бүгүнэ диэри ити кыалла илик уонна биир эмиэ кыаллыбатах вопрос автозимниктэр диэн Россияҕа өйдөбүлүгэр Россия уһулларын туһунан өйдөбүлгэ суох. Ол аата өйдөбүл зимник диэн буоллаҕына зимниги туох диэн ааттыыллар? Как часть искусственного сооружения диэн ол аата баҕайах биометрилээх ну переправаҕын туоруур курдук толкуй баар оттон биһиги усулуобуйабытын хоту олорбут дьон сылдьыбыт дьон билэллэр отуччалыы түөртүнчалыы биэнчалыы километр уһуннаах значит күөллэр уонна бырыы бадараан бүтүннүү оттон сыйлан кураанах сир практически суох сир. Онон ити зимник бириэмэтигэр эрдэ туруута бу экономика сайдыытыгар улуустар сайдыыларыгар бу маннык кытаанах балаһыанньаҕа киирбит ууннан кыайан тиэллибэтэх таһаҕас эрдэ тиийэригэр наһаа улахан оруоллаах уонна вообще миллиардынан хас эмэ миллиардынан экономическай эффектээх диэн быһаҕалаан ити ааҕабат. Итиннэ ити улахан суолта ууруохха наада. Уонна биир бүтэһик бүтэһикпэр этэбин бу ирбэт тоҥу ирбэт тоҥу биһиги кэнники суолта биэрбэт. Бу Дьокуускайы тылан көрүөх. Биһиэхэ аны үлэлиирбит это мин бэйэм строительбин, инженербин ити вопрос вопрос олох миэхэ чугас. Бу дьиэлэри тутуу, свая тутуу төһө өр тураллар, төһө үчүгэй состояниелаах тураллар диэн тиэмэҕэ онтон ибээстээн туохха капитальный ремоҥҥа үп-харчы барыыта эмиэ барыта ити ирбэт тоҥу биһи тоҥҥо хайдах сыһыаннаһарбытыттан көрөн-истэн мониториннаан билиҥҥи эттэххэ бу свайлар трещиналаахтар да суохтар да диэн тиэмэҕэ бу Дьокуускай бүтүннүү олох плывут дьиҥэр Ону билин кыайан үөрэппэт буолаҕын. Специальная служба суох, урут лабораториялар баар буолаллар этэ. Онон ирбэт тоҥу үөрэтиигэ бу Дьокуускай куорат столицабыт дьэ туруктаах үйэлээх буоларыгар улахан оруоллаах буолуоҕа уонна вообще бу республика үрдүнэн ирбэт тоҥу үөрэтэн ол ирбэтин эрэ диэн буолбакка норуот хаһаайыстыбытыгар туһанар курдук бэйэбит эмиэ айылҕабыт имуществотын дьиҥэ туһанар кэммит кэллэ диэн толкуйдуум. Чэ ити курдук уонна да бэйэм дьоммор сэргэбэр дьааҥыларга кытаанах өйдөөх-санаалаах туруктаах дьоннор ону үчүгэйдик билэрин тулуйуохтара. Только да билигин бу республика көмөтүнэн түргэнник олохторо чөлүгэр түһэригэр баҕарабын. Онно биһиги кыахпытынан общественнай балаата. Тыл-өс өттүнэн, үп-харчы да өттүнэн ото хомуйан иһин көмөлөһөбүт, только тыл-өс моральнай өттүнэн уонна министерстволары, правительствоны ил түмэни хамсатарга биһиги үлэлэһиэхпит.